Hello family members, welcome back to my channel. Moi ke hodai din morom kuri thaka family members khan, apni khan sob bhal ase koina moi hope kuri ase. Apni khan la pray, apni khan la support, apni khan la morom loi kena ami aji already Zunheboto ami pongchi jaise. Isor ke bishi thanks di ase first, enia kurina moi la family members khan kiman jon ase, ami ke bhal kotha koi kena, bhal apni khan pra, bhal rasta apni khan pra dikhai kena, kiman manu pra ami ke guide kurina ahi ase, apni khan sob ke bi bishi khushi pa laga janai di ase. To aji Sunday la din, aji tu moi rest journey, moi already kinia hoile bi Sunday tu Zunheboto te pongchibo koina program kura nishina, moi iman bhal pa, moi gao thik thak thaki kena moi Zunheboto pongchise, bishi khushi. To first ami kali rati, ami rati 7 baji enia te moi Zunheboto pongchise. Guys, kuti humabo na, kinia kuribo na, kun ke bi contact thaka nai, kun logo bi program thaka nai, eman tension thakise ami. Hoile bi achanak pra hoile bi moi ketia moi etu POC te stay kuribole karne moi hudibole bisari na jaisile, manu ke hudi na berai ase, POC town majo te kinika ase, kunuba koi ase bishi dur te ase, enia enia koi thaka time te thik brother ekta para phone kurise, amo ekta para phone kuri kena ami ke koise, tai ami rest kuribo karne arrange kuri dina ase, ahibi enia koise. Etu para family members surprise, tai khan ke bi log kuribole ase, log kuri na moi tai khan la ghor visit kinia kinia loise, kinia log kali log paise, etu moi apni khan ke olop details bi apni khan ke dibo. To family members khan, apni khan ke bishi thanks moi janai di ase. Aji moi bishi bhal para gao, nijor gao sao thik thak thaki kena ami Zunheboto bhal para pongchi na ase de koina family members apni khan ke janai di ase. Aji to moi, aji la etu video te to moi Zunheboto kinika ase, ki ase, moi jana, moi dikha, moi kiman tak pari ase moi apni khan ke dikhai dibo. Oi, bishi manu para dikhi na thakibo, nahoise koile bishi manu na dikhi na thakibo pare. Moi la family members khan, etu para ami jai kena dikha toh ami khan sob karne ase, etu karne. Aji moi ki pari ase apni khan ke dikhai dibo. To guys, chalo, aji morning la view tu kinika ase, age sai jao ne. To chalo. Aga, aga, aga. Wow, thanda. Aya. Wow. View eman bhal. Aya. Wow. Hey, hey, hey. Guys, moi toh heaven te ase naki? Zunheboto te nohoi kena. Hey, hey. Aya, ya, cloud tu kiman bi sundur. Aya. Ai, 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 guys. Sai sabi toh apni khan bi. Ai, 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 ai. Eh, moi toh cloud la opor te bera nishina lagi ase, guys. Eh, view tu eman moza ase. Wow. Aru guys, ipale enika jaise koile tu, Oh. Guys, family members, sabi toh eman sundur. Life te ami, life te ama para jonom pai na first time moi, ami Naga manu la jaga, nijor jaga hoile bi ekbar bi dikhi sa nai. First time ahina dikhi ase ami. Hoile bi eman sundur ase, aro etu church toh ase, guys. Ami hat pra hoile bi ekbar chubole mon thaka laga etu church toh ase. Etu aji toh after church jai kena hat pra hoile chui sabo na, kini ase, ki ase na. Wow. Ai, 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 etu la view de moi charibole mon nai de, kim sabo. Ai, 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 ai. Guys, eman sundur. Alag bahar jaga te thaka nishina moi feel kuri ase. Sunset sabi. Aya. Amang, amang. Thank you so much, family members. Aji moi eman khushi ai. Bohibole para toh sob apni khan la support apni khan para ase. Bishi thanks. Hello guys, kiman bi sundur ase, kobole napare de moi tu. Kiman aro moi bi kiman bi khushi ase, moi kobole napare. Ekdum na khujili ahi ase, khushi ase moi. Guys, sai moi bishi khushi pa toh etu view toh na. Aya, apni khan ke dikhai ase. Plus, moi bishi din pra moi bhabna thakishe. Moi etu church toh ek din nohoile ek din toh ami jai kena sabo koina bhabi thakishe. Family members, aji already apni khan la support, apni khan la morom lagi. Aji jai na, after church, jai na sabo, visit kuribo, apni khan ke bi dikhai dibo. Guys, etia moi brother la ghor te jabo. Brother la ghor tu etu ase. Etu ase. To, etia jabo de. Chalo. Acha guys, moi etia ghor punchise. Saman khan yate enia rakhi na ase. Ami la pasandi. Ami la jo. Guys. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Hello, nyimo. Hello, nyile. Ki naam asile apni la, koi dibi ekbar. Bukao. Bukao, Mister Bukao. Ami la sati. Oh, guys. Zunheboto la main junction ase etu. Etu main location. Etu bus stand na. Zunheboto la bus stand ase. Guys, view khan bi sabi apni khan. Enika ase. Aya, eman moza light. Khali etu enia napilaile bhal ase. Etu para hi biya ase, nohoile sob bhal ase. Baki sob bhal ase. Khali alag eku nai. Etu dustbin te waste tu enia napilaile bhal ase. Etu watch clock exact bi na ki ase. Guys, bishi enjoy ase. Location aro weather khan hoile eman bhal ase yate. Guys, ami kali stay kura toh Amoi te ase. Tai la ghor te stay kurise. Tai la ghor toh yate ase, downstairs te. Oh. Acha guys, etia moi bhat khabole ase brother la ghor te. Tai khan kha lua arrange kuri dise. To guys, moi items dikhai dibo kinia tai khan kinia arrange kuri dise. To sabi de, sabi local chawal, gahori la mangso ase, aro sabi items eman bishi. Wow. To guys, kha start kuribo. Chalo. First bite. Hey. Taste ase bishi. Bishi taste banai ase. Wow. To, hello guys. Bhat khai loise etia. Brother la ghor te ahina, kali yate ahina stay kurise. Enika hoina eman moza para nijor ghor nishina eman khushi para bohishe. Eman moza para kha lua hoile bi, ki hoile bi, homa te hoile bi eman bhal para homaishe. To guys, etia moikhan bhat khai loise to etia to jaina ami khan church to visit kuribole ase. To guys, chalo. Family members, moi bhat chat khai kena etia ulai na ahi ase. Church visit kuribole ase etia moikhan. To bishi kotha nohoi, kotha koile kotha, rasta berabo napara hoi jabo. Walk kuribo, chalo. Ekbar cameraman ke cha. Eman up ase. Jai na visit kuribo ami khan. First time life te khali ami khan manu la camera, manu la video te dikhi thaka la ase hoile aji toh real te nije bungji na ahina ase. To chalo. To guys, etia toh bungji ase sabi. Ahibi. First bungji lobo ami khan. Aya. Pura steep ase highway pra loi na. Niche pra. Wow. Wow. Sabi. Hui. Eman sundur. Ay, ay, ay. Life te first time. Bishi din bhabi thakishe. Ek din na ek din toh nijor hat pra hoile bi chubo koina bhabi thaka toh. Hey. Moi touch kuri loise aji. To guys, Etia alag part kinika ki ki ase, ki nai, olop visit kuri sabo ami khan. To chalo, niche part. Oh. Tai khan etu etia class khan aro ki ki khan olop maintain kuri ase la. To guys, ami khan opor te jai sabo, opor te jai na visit kuribo. To chalo. Guys, bhabna bi thaka nai de. Life te etu pongchibo koina ami olop bi hope thaka nai, hoile bi sob tu Isor morom pra aji moi yate pongchi na ase. Acha, acha. Oh. Bapre. Sabi toh bell toh eman dangor. Wah, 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 wah. Ekbar marishe koile pura Zunheboto hunibo na etu toh. Na? Guys, sabi. First time. 7 years. Guys, etu church tu complete hoi kena 7 years, 7 saal ho gaya ye church complete karke. Abhi hum downstairs ka jo niche ka part hai, wo pehla dikha dega aap log ko, uske baad mein upar jana hai, theek hai. Itna khoobsurat hai na yaar, kitna bhi khoobsurat hai, pata nahi yaar hum. Ai, guys, manibo lage de. To opor te jabole la. Guys, etia ami khan opor te jabole ase. To moi opor jai na opor la view khan, opor te kinika ase, ki nai, moi sob view khan bi moi apni khan dikhai dibo. Chalo, aru bi main gate. Etu lock ase hoile bi moi khan chutu bali para aise. Oppa. Guys, sabi. Oh. Etu. Etia opor te uthibo ami khan. Oh, lift bi ase na? Lift bi ase, guys, sabi. Eman standard. Wah. Lift bi ase de. Acha, guys, moi khan five floor te aise. Opor te jai kena view sabo koina bhabisile. Tala mari na ase opor te. Moi apni khan ke bi dikhai dibo. Guys. Sabi, tala mari na ase, to upai nai. Etia moi niche la part hi dikhai dibo apni khan ke. To family members khan, moi upor para view dikha nai koina apni khan biya napabi. Kile yate laga resolution thakibo na. To guys, etia church bitor la clip sabo de ami khan de. To guys, first ami ekdum surprise ekta dikhabole ase apni khan ke. Etu apni khan sob para bi jani na ase. Hoile bi moi la family members khan kunuba najani thakile apni khan karne surprise hobo. To moi dikhai dibo etia. Dikhabole mon nai hoile moi dikhai dibo. Yate ase. Amulo, hi koi dibi. Hi. Acha, family members khan, aji moi Zunheboto te aha tu. Etu Amu aro tai la bhai tai jun para sob risk loi kena humabole la kha lua sob tai khan para maintain kuri dise. Bishi thanks. Aro moi ekta kobo mon thaka, moi la family members khan kiman manu ase, apni la channel naam tu koi dibi to. AK Zak Zak Vlog. Acha, acha. To apni khan huni thakibo, moi description te bi di dibo link, aro screen te bi moi apni khan ke share kuribo. Aro kine apni khan jaine support kuri dibi, moi la family members khan, viewers khan kiman jon ase, apni khan bi jaine etu Amu la channel te apni khan bi support kuri dibi koine etu bi moi janai di ase. Plus apni kiba kobo mon ase? Thik ase, moi la viewers khan, moi ke kinka support kuri ase na, moi la sathi ke bi support kuribi. Okay, thank you. Tai bi ekdum dukh kuri kena video banai ase. Kile bi ekta tu moi laga number hoile bi tai laga channel tu like aro subscribe kuri de, morom para de. Okay, okay. So, thank you. So, guys, alag topic rakhi thaki na etia ami khan church bitor kinika ase, age sai lobo. So, chalo, moi dikhai dibo de apni khan ke. Acha, family members khan sabi, olop bhoi bi lage moi te. Niche te sabole olop matha ghurai nishina. Etu niche la part sabi, niche la stage na. Ai, ai, ai. Kiman poisa jai na kina banai thakibo etu. Etu khan sob moi aji Enika sabole para aro apni khan ke dikhabole para toh moi ekla la takat, moi ekla la para nohoi. Etu khan sob apni khan la support, apni khan la morom thaka para aji moi iman tak pongchibo parise. Aro bi moi bhal bhal jaga bishi jaga te ase ami khan Nagaland te bi. Moi para tak etu khan sob dikhabole koshish kuribole ase. Guys, ekdom sapna nishina. Aya, khushi tu kote jabo ami. To guys, etia niche nami jabo ami khan. Chalo. Guys, etu sabi. Oi, etu niche para aha ase de moikhan. Wow. Hey. Guys. Oh. Chalo. Guys, etu sobse downstairs area ase de etu. Niche, ekdum niche part na. Etu. Eku nohoi na jaile bi. Guys, moi yate para bi opor la view tu dikhai dibo apni khan ke. Enika ase. Guys, family members, apni khan dikhi na thakibo pare, nadikhi na thakibo pare. Hoile bi, by chance nadikha manu moi la family members khan karne asurit bi lage de. Ai, ai, ai. Etu, hui ase, ai, ai, ai. Eku. Oh. Guys, sabi. Ai, ai, ai. Wow. To family members khan, moi para tak tu dikhai dise apni khan ke, hoile bi main top floor te jabole para nai, terrace te jabo para nai, aro view bhal para dikhabo para nai, etu karne sorry. Kile mane tala bon kurina thakise, to moi eku kuribo napare etu opor te to. To guys, aji la video tu apni khan kinika lagise comments te bi koi dibi, moi la comments te. Aro para tak share kuribi moi la channel. Apni khan para share kurina support kurile ami la age jabole ase, grow kuribole ase. Etu karne guys, skip nukurina sabi de ami la channel tu. Aro moi yate laga view tu kinika ase, moi church la tu olop dikhai dibo apni khan ke. Guys, inia dikhi ase yate para. To moi niche te ahi jaise etia tu. To guys, etu ase Zunheboto laga map ase, town laga. Acha, family members, Zunheboto te sobse dangor church duita ase. To ekta church wala tu moi apni khan ke dikhai dise. Etia second wala church visit kuribole ahina ase ami. To guys, first moi bhal location sai kena apni khan ke bi dikhai dibo. Kini ase church laga. Front side tu enika ase guys. So, etu second church ase etu. Zunheboto te na. Aro moi etu Baptist ase na etu wala tu. Acha, etu Baptist church tu ase etu. Aro upor wala tu ki asile? Etia moikhan, ha? ARF na? Acha, ARF upor wala tu hoile. Etu bi, etu Aizuto laga ase, Aizuto Christian Center laga etu bi branch ase na. Aro etu wala tu Nidomon. Acha, etu la jaga location tu etu ase. Sabi? Kiman la capacity ase etu? 1500 capacity ase etu. Oh, our sound system. Guys, yate uthi ase de. Bell tu yate para mare na. Guys, etu ase bell tu. Ja church te etu na. Acha, etu upor etu quarter khan ase na ki ase etu? Etu ki? Acha, etu army camp ase. Acha, acha, acha. Guys, etu ase army camp. Aro etu part tu, etu ki colony koile? Diesel. Diesel. Etu church laga complex ase etu. Church laga complex ase. Oh, nice. Oh. Paribi enia ase. Guys, upor para sabi. Wow, red color. Ish. Chalo. Namibo. Guys, sabi to. Upor, moi. Oh. Etu main dorja ase. Etu bhitor te jai sabo ami khan. Oh. Oh. Aya, banai de, guys. Zunheboto de church tu banai de. Safety sai. Master de. Aya. Decoration. Carpet. Guys. Moi first dikhai dia tu etu upor te ase. Etu upor te dikhai dia ase apni khan. Sob sai loise, enjoy kurise. Ai, maza ase de. Church khan eni relative phale tu Zunheboto te bi ekta ase. Guys. Chalo. Guys, matlab, etu ase, church lagai ase na, etu building tu na, church lagai ase. Hoile bi, etu church lagai building ase. Hoile bi, etu building te, etu dukan khan, shop khan tu, pahar te kam kuri, enika, bera manu na, enika manu khan karne, nijor jaga te kam kuri dibole karne, tai khan logoti, etu khan dukan khan tu tai khan para sponsor kuri dise tai khan para na. To rent khan tu kinika loi? Acha, rent tu ekta dukan te 1000 na. To ekta room te 1000 loi goi. Sabi guys, moi ekta kobole mon thaka tu etu ase. Ami khan Naga manu bi alag alag jaga te bi kot ki kinika kun alag society ki te hoile bi apni khan youth khan karne aji yate enika manu para moka dia nishina, offer dia nishina, aro rasta khuli dia nishina, aro bi ami khan Naga youth khan logoti enika moka dise koile, alag jaga te, alag tribe, alag jati kiman jon ase, apni khan bi enika kurise koile aro bishi bhal hobo koina etu bi moi janai di ase. Bishi bhal ase etu. Etu la option enika dia tu na, etu bishi bhal ekta kam kurise. Guys, etu huni na moi tu aro bishi khushi paise. Moi ekta, ami bi eku nathakile moi ekta youth laga, youth ke moi focus thaka manu ekta ase. Youth khan ke enia moka dia laga ekta, youth khan ke enia chance dia laga hunile tu aro bishi khushi. Etu church khan ke bi bishi thanks, enia moka dia tu aro. To, koa nishina alag alag jat, alag alag kuti society te hoile bi enia moka dibole karne tu ami khan society khan para bi yat kuribo lage koina etu bi janai di ase. To guys, etia tu ghor jabo. Sob visit kuri loise. Eman sundur ase. Aro first moi apni khan ke kobole mon thaka tu, kiman moi la family members khan Zunheboto te thaka manu ase, apni khan la morom, apni khan la support bishi dangor paise ami. Bishi thanks. Apni khan para eman support kurise moi ke. Thank you so much. Aro narukhi kena moi kali para aro next journey start kuribole ase. To next journey, next update video kali para ahibo. To moi aji la video moi yate end kuri dibo. Zunheboto la view khan kinika thakise, ki ase, moi kinika thakise, moi khata para etu video bana ase. To guys, narukhi na support kuri de koina aro bi moi request kuri ase. Aro kali la journey, kali la update, notun update logoti ami khan sob ekilogoti aro log kuribo. To aji karne moi video yate end kuri di ase. Sob manu logoti bi bye bye.